Miren, ya nos viene a visitar nuevamente el pajarito. Nomás que está con su novia. Ahí está ahora sí con su novia. Conózcanla. Conozcan a su novia. Conózcanla. Y no dicen que no es un gorrión. Bueno, mi papá dijo que no es un gorrión. ¿O cómo dijeron? Ah, no, que era Ay, un cardenal. Pero dicen que no es un cardenal. Bueno, mi papá dijo que no. No sé cómo se llama esa especie.